Jangan lupa kasiang ngana subscribe kita pe channel ini biar berkembang. Biking malu. Kenapa kita bilang sampe biking malu? Karna sekarang, karna ngana masih galau, karna ngana masih sakit hati, karna ngana masih pusing, ya. Makanya ngana lampiaskan di ngana pe status, ngana pe Facebook ka, ngana pe WhatsApp ka, pokoknya semua ngana so pasang status akang begitu. Nanti kalau ngana so, ngana berapa bulan kemudian, coba ngana lia-lia ulang bae-bae itu ngana pe status yang galau-galau itu, yang pe lebay-lebay itu, coba ngana lia ulang. Coba ngana lia kong ngana baca bae-bae. Ngana rasa bagimana itu? Nah, jadi kita mo bilang, bukan kita mo intimidasi juga ngana kasiang. Ngana yang basar itu kita tahu juga kalau ngana galau, karena kita juga pernah di posisinya ngana. Tapi yang kita mo bilang ini, stop sudah. Kita mo kan sekarang so zamannya lebih bagus lagi untuk berkarya, untuk berstatus itu status yang bae-bae, biar orang itu, apa, berkesan itu. Apa, orang buka Facebook begini, lihat, baca status yang bagus-bagus itu, yang memotivasi begitu. Baca begini, galau. Lihat begini, si A galau, si ini galau. Wah, itu. Ada yang bilang, "Biarlah berlalu," dan lain-lain sebagainya lah. Jadi, stop sudah, eh. Jadi, yang terpenting adalah bagaimana kalau yang bikin pusing begitu, yang bikin anu begitu, buang ka laut jo. Sekalian buang ka laut jo. Daripada ngana mo pusing, ngana mo ini, jadi ingat bae-bae. Apalagi kalau ngana pe umur masih muda sama kayak kita, dang. Sama kayak kita, kita juga masih muda. Mungkin kalau dilihat dari muka ini mungkin, iya, sekitar 30-an, tapi sayang, salah itu. Saya ini masih muda, masih sekitar 20-an, ya. Jadi, dalam keadaan seperti ini, ngana mo bastatus akang bagitu, ngana mo bagalau bagitu, parcuma. Dia so tidak mo kembali. Percuma, biking saki hati, lapas sudah, ya, lapas sudah. Jadi, tidak usah jo ngana bapikir-pikir yang lain. Jadi, yang kaya-kaya begitu, itu cuma menghambat ngana pe pekerjaan, ngana pe waktu, ngana pe masa depan. Oh, itu motor pe ribut. Ngana pe masa depan, ngana pe pepikiran sendiri, gitu. Karena ngana pe kesehatan juga, jadi ingat bae-bae, ya. Tidak usah jo ngana bagalau-galau begitu. Kita ini so rasa bagaimana kalau bastatus sampe-sampe dengan kata-kata yang tadi itu apa yang saya baca tadi itu saya sudah lupa. Ah, tapi intinya kalau sudah bastatus-status terlalu begitu, mau laki-laki kah, mau perempuan kah, stop sudah, eh, stop sudah. Jadi tips intinya di sini adalah ngana, kamu-kamu orang, torang-torang ini kalau bastatus, bastatus itu yang bermotivasi jo, ya. Puji Tuhan, hari ini saya mendapatkan berkat. Itu yang begitu-begitu. Terus, akhirnya saya dapat pacar baru. Nah, itu yang bagus. Oh, akhirnya saya hari ini putus dengan dia. Dari dulu saya sudah mau pengen putus. Itu, itu. Jadi istilahnya yang bersemangat, yang bermotivasi. Ya, jadi itu jo. Jadi saya itu kayak bagaimana ya? Perkembangan ini, saya pikir itu sudah, seharusnya sudah tidak ada. Jadi memang, bagaimana caranya supaya cari tips lah masing-masing. Masing-masing pasti punya tips untuk menghindari dari keadaan-keadaan begitu, ya. Jadi ingat, kalau ngana bagalau-galau, kalau ngana merasa hari ini ngana punya perasaan, ngana punya pikiran blur, kacau. Jadi ngana pikir bae-bae, ingat ngana masih hidup, ngana masih hidup, jadi ngana ingat bae-bae supaya ngana pe masa depan itu lebih bagus lagi, ya. Jadi kalau umpamanya ngana laki-laki, ya, kalau ngana laki-laki, ngana dikasih putus ngana pe cewek, ngana pe cewek, terus tips saya itu adalah yang pertama ya bersyukur, bersyukur saja. Karena mungkin bukan dia yang terbaik, ya, mungkin bukan dia yang terbaik karena memang bukan dia itu. Dan tidak perlu ngana bagalau-galau. Memang mungkin ngana bagalau itu karena belum selesai, ngana punya rasa perasaan, ngana punya rasa sayang itu belum selesai itu. Sama, saya juga dulu begitu, ya. Kalau dia nonton video ini, ya pasti dia tahulah itu siapa dia itu. Jadi terus terang tidak perlu itu, karena saya juga rasa kayak gitu itu tidak ada gunanya, bikin pusing kepala, bikin sakit kepala, sakit hati, makanya kita makin kelihatan kayak marah-marah, pokoknya semua yang tidak beres lah buat kamu orang ya. Jadi tolong ya itu. Terus kalau apa namanya, kalau terus apa lagi ya tipsnya, ya itu yang pertama. Terus biasa sih laki-laki itu kalau putus dari dia punya cewek itu mungkin minum atau karaoke atau apa ya, janganlah. Hal-hal yang kayak gitu jangan ya, hal-hal yang kayak gitu jangan. Ya carilah nilai-nilai positif, carilah hal-hal yang positif ya. Mungkin pigi di kebun, bersihkan kebun. Ah, kalau kamu lagi apa namanya, lagi marah-marahnya atau lagi kesal-kesalnya atau lagi sakit hatinya itu, mending pigi di kebun, cabut rumput, pasti bersih kebun itu. Pasti bersih kebunnya itu. Ah. Jadi memang itu. Terus pokoknya banyak hal lah, pasti kalian pasti tahu. Terus kalau kamu perempuan terus dikasih putus atau dikasih tinggal sama laki-laki, stop. Masih banyak laki-laki, masih banyak yang paling bagus di antara laki-laki itu. Bikin apa pertahankan laki-laki yang model tak karuan, model yang kayak begitu? Ya sudahlah itu. Justru ya bersyukur itu kamu masih ada waktu lagi untuk mendapatkan yang lebih baik lagi. Terus atau yang tadi ini kamu sudah rasa bagaimana rasanya dengan si A. Oh, dia sudah kasih putus atau dia sudah kasih tinggal, ya sudah. Ya, rasa lagi yang baru itu. Karena masih banyak rasa-rasa di sana itu. Masih banyak rasa-rasa. Jadi tidak perlu itu. Tidak perlu untuk ngana juga mau ikut, ngana mau galau-galau. Memang sih kalau perempuan itu kelihatan sekali dia punya sakit hati, tapi kalau laki-laki itu juga tidak terlalu, cuma dampaknya juga kayak ancur-ancuran itu ya ancur itu. Jadi itu kita bilang pa kamu orang, biar, jadi intinya di sini saya mau bilang adalah berikan nilai yang terbaik dalam berstatus itu. Terus juga apapun yang kita rasakan, perasaan kita saat ini dalam menghadapi hubungan-hubungan kita dengan seseorang, syukuri apapun yang terjadi itu, syukuri dan pikirkan yang terbaiknya, bahwasanya itu hanya hal yang sebentar atau hal yang sederhana yang bisa dipulihkan kembali, yang bisa muncul kembali atau digantikan kembali, ya. Jadi itu yang saya ingin tekankan di video kali ini. Oke? Jadi teman-teman jangan lupa, satu lagi yang saya mau bilang, jangan lupa, jangan lupa apa? Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe channel saya. Semoga channel saya ini berkembang. Kalau berkembang, terus dia lebih bagus lagi. Kalau dia lebih bagus lagi kan, yang merasakan dampaknya itu bukan hanya saya saja, pasti kalian-kalian juga. Oke, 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 oke.